Bizler tüketici olarak soba alıyoruz ama yani pelet mi iyi, odun mu iyi, kömür mü iyi, inanın gerçekten bilmiyoruz. Ben de sizler adına Savaş abiye soruyorum. Pelet mi, odun mu, kömür mü? Bu kişinin isteğine bağlı. Nerede kullanacağımıza bağlı. Dumanı olmasın, isi, pisi, kiri olmasın diyorsak tabii ki pelet sobalarına bakmamız lazım. Yakın bir arkadaşıma bir ürün lazım şimdi. Onun odunları da var. Budamdan kalan odunlarını da kullanmak istiyor. Fırınından da faydalanmak istiyor. Mesela ona gel tanıtayım ürünü. Böyle bir ürün vereceğiz. Ürün çok şık böyle bir ürün. Emaye kaplamadır ama üst tablası dökümdür. Yanma alanı döküm. Bu çerçeve sizi yanıltmasın, aslında geniştir yani. Bu kapağa kadar odunlarımız sığabilir buraya. Yanmaz fitillere sahip. 40-12 camlı dediğimiz bir ürün. Isı göstergeli tepside. Odun kurutma alanımız var. Burada küllüğümüz var. 88 santim eninde, 52 santim derinliğinde ve 77 santim yüksekliğinde. Yani arkadaşımız çok gönül rahatlığıyla kullanabilir. Çok kaliteli bir ürün. Ne kullanmak istiyorsak, ne yapmak istiyorsak ona göre bir ürün seçmemiz gerekiyor.